Problem hedi dodolo, iPhone hedi heno-etlo. Anke lapu malom akodali ke jo laso. Re pik. Anso rong bagan jo. So nai pulote hedi lapu pirthe vang-o. Nanglitum ko-an ma abag abag ma pon-i. So, hello family. Good morning. Good morning. Kadokave aphan tame adap keme kardom lapen non abangke netum hedi non a-time anglo pulo tangte 9 o'clock bak lenglo bon lasi. 10 o'clock lo. Hoi, chubai, chubai. 10 baji lo ma. Non ho. Lang di. Kali ne langle mati. Oh, yo, la-an lo. 10:30 lengpo. Anke non hedi, hala wifi nanglogai amonit abang nonsi vangbom lang. Amatsi phone chingki longle he, amatsi ne nonsi Hojai pen vangbom lang, amatsi mo Haborthol an le nangthum dunpo, amatsi Haborthol ansi ingthum unpo pulo, inghongkok anchot lo, non adha ghonta lite 1 ghonta bak nanglangpo. La Hojai pen vang he anke longni longthom koson ni he, son. Ni he, koson ni he. Wifi logai dam lang to. Logai dam lang. Lasi to mo koson ma lapen a-video abang shoot long, ini shoot longle ni hedi labang e chinine del. Nontum non abang hedi kedampo pulo jo anke non abang e sop ane ready laplo anke lapu super bai ta ready alo, la kopi archok lo ma pulo tangte parnisi pen nelitum Hojai dambom mati jo ma Airtel si ke-apply de. Hala wifi abang he. Amat mesen chat piklo non abang e net abang e di tension avelo lapen laso video jongsi full nang pulote aber comment box along nangpidun-ik o, bare ke, full video hedi nangvanpi-ikpo. Kadokave aphanta kosonson ma ador adam lapen kosonsi kalogai nang ma, ajat nang ma, kosonsi chingki dam nang ma pu hedi, lasi to mo comment box along. Mo comment box along nangpi-ik o de. Non abangke, mane nelitum he pu umpaveng dam pu, kopi kam ma pulo tangte hanve chongthum dam pu, anke laso hanve hedi kam thepik. Nelitum abang he, kopi akam hanu ma pulo tangte, nelitum si kachar cleaning pu jalo. Akam ma mo nangthanpo. Nangting lo de non ke, soi bai to, nelitum hem pen abang ke, 5:40 lo, non 10 minute lo, ladak nang ta. Asi arjulong le pura. Anke lake na pirthe lo ma pulo tangte Linchika, ali mepik o jo, nangtum theklong lo. Non hedi Hamren nangleng-et la-an jo kangting, ting piklo jo pirthe pen ta. Ha? Oh, lamo. Non ke 6:35 lo. A few moments later. Dao. Sera chana. Oh, nonsi nangleng lang jo. Oh, dobara heno. Ladak ke hedi light ave ho, light. Current ave, solar. Light kedo, current abangsi ave, solar a-light jo cholo jo. Sap sutur hik ha. Bor lahai atum ke jo kejui lok lo. Lapen adap rong prang jo umpaveng pirthe lang-ik tha nanglitum ta. Langmepik di, inghun sai de jo kangsam soli. Lapen non apor abang lo pulo tangte, 6:30 lo. Pen nonsi kethur lang jo nelitum ta. Lapen, mahang ta hedi chingmur me la. Di ba, ai ba. Hui. Wah, netum gari jo langtha. Kalang wadu ta ketang nak bom. Jo, atumi, mi lep lang lan ta he. Non abang ke ave. Hello, hello. Good morning to umpaveng de ho. Ladak an abang ke hedi umpho lang bon ho. Umpaveng abang helo chet lang he. Adap prang prang lake achu, achu aphan he jo di. Achu bonai lok lo jo. Churel kahiki. Kimu langno to jo lake. Anta daksi bikok kimu ta. Ha? Thuthe. Di, lasting o yat bo. Jo, anke hedi han arong abang ke dopik an jo, ladak ke angphar saide lo jo lahai jo. Anke lapu abang ke hanve aroi pen vo aroi. Anke labang hedi, kopipi arong ma pulo tangte lake hanso arong, hanso arong bagan jo. Apirthe pen hedi, hanso saidelo. Mo jongsi nanglitum te hanso nai pulote hedi, lapu pirthe vang-o. Nanglitum ko-an ma bag a bag ma poni ma lapu ke akhiti si lahai lo mati. Lasi yo hanso nai pulote. Di partu aile. Ha? Oh, hol lake ho. Athe theklongle bo. Dak pen ke lapu malom ako dali ke yo lason ajat yo. Nangpaklang po de. Yo, lason ajat ako dali. Repik la hedi. Ketuk lo pulo tangte chatpik. Itum hina ako dali son ali. Oni, naspati avelo ma? Apor pedalo di non ho. Lahai along hedi, komat tong order ni yo, long. Kethom do. Oh, lason apirthe le hedi, nangdodun longve, lason te he, ne te he. Ining sampik ani. Anke adap prang prang yo, sa junpo pulo. Sa ke-er pen yo, biscuit aplang thepu. Sopik la. Abang ke hedi, netum he han achovai pu. Oh, lapu hem asor pen. Oh, hanso ke mimi yo. Rong do de. Chopon aret mimi lo di. Hui. Semar pame ho. Bonghom angphar do tanglo di. Oh, athi ongpik pu bokol lake. He. Athi ta dolo. Athi ta dopik lo. Phar ongthu onglo di. Longle kimi onglo pune. Oh, longle kimi onglo pu bang. Phar ong onglo pune. Dang hara bosti ong di. Oi ti jokre. Bo, ko the ta the tan tan te ma. Oi, oi, aste. Ulat ala bo lagi. Labang di netum ladak kachohan pu ma ladak aphan ali tho lake hem e pon tho. Ani pai aphan ponpi tho. Amun pi ba. Ba di ausan chinghon pik yo. He, choklo bo. Kola, choklo. Non abang e hem e dampo pulo ke lapu abang ke ham saidelo yo. Oi, kopi pi han no de de. Bonghom ta do, bonghom akrok. Bonghom. Pure, bonghom athe the, oh, athe ta do. Hanso ta do. Hipi ta do arlo. Hipi ta do. Bapre. Do apum the dung dung ta ka bonghom he. Son hipi ya ya. Koson hipi te he di. Son hipi ya lo ma. Hipi ke ho. Hipi ke ho. Son e purai rai da po bo. Purai rai da po. Chok ma. Oh, te. Ke lake. Nang poisa chethap elo ma. So amen ke? Borkiri. Borkiri. Teron. Teron. Di. Lam si adi ningje, je ho penang pin no. Amonit si lake di bo. Labang adi no pirthe ne yo, non abang e kachevang thulo. La hanve ta hedi. Hanve ta longlo, jat longlo yo. Pu abang e sok katiki adim yo. Sok katiki adim ta langmepik a. Yo. Hedi hedi, langme ala abang e bridge lo. Ala abang e aban a bridge lo bon yo. Lapu abang e aban a bridge lo. Ke non hala Saidu han phone call lang pulo. Alam abang e ne hormu hadak achu dam homo he. Mane chetekang kok mati. Masi la chingthum pon rai pon ke hem nang bo pulo. Ke arve ta nang yang sir jo. Oh, kedo me so le hadak he. Amu la hanve kangthum dam, dim thulok kedo mepik ho. Inghun ta dopik di. So, don atum non abang e hedi hem nangleng-etlo, masi hem nangle-et abang e, problem abang hedi dodolo, iPhone hedi heno-etlo. Angton mare heno ne he, lapu anung henat na, nangklopi daklo, pare halapu a display henat ta line lahai vang, vang anglo, lasi mo next a video along si hedi labang e nangpaklang po de. Lapen ning dukpik anlo, athe mane ador sopik mate iPhone lo pulo tangte. La semar dam pusita hedi ador sopik pu ha nijirpo atum si nangthan he. Arjulo nijirpo atum aphan la ador mane ko-an ansi en ma pulo he, ma ador sopik pu. Lasi to haja seta mo ephrang lang pon bom ma, lasi hadak pen vanglo amat nang shoot longledetlo, ladan abang ehem nangle-etlo jo, non abang ke netum abang thangthe he, phone an cholo kaheno to, lasi ajo keme kadokave aphanta. Bye bye.